página Santa Isabel Tierra de Campeones. Si el video está un poquito pasmado, perdonen, es que está medio pasmado la cámara, está sucia. Saludos a todos. Aquí pasando la vida un ratito en nuestro pueblo, en nuestras costas. Mira, vamos a hacer una fogatita aquí familiar, y ahí vamos a hacer una fogata para que la vean. ¿Quién se acuerda de eso? Cuando salía en el pueblo iba a hacer esa fogata. Ya mismo la vamos a hacer. Saludos a toda esa gente de la página Santa Isabel Tierra de Campeones. Compartan el video. Mira qué bello, es Jauca. Agua clarita, era el agua clarita, qué bello. Relax, paz. Compartan el video. Vamos a poner una fogatita ahora para que ustedes vean ahora. Una posita aquí, era la posita. Desde allá. Mira par de. Ahí todavía. Bueno, vamos a hacer una fogata aquí. Estamos en el proceso de la famosa fogata. Bueno, se supone que la fogata prende ya, no se supone que prenda, pero vamos a ver. Ya mismo la fogata prende ya mismo. Estamos en el proceso. Tenemos el ingeniero Jaimito. Vamos a ver la fogata en su momento, verá qué lindo está esto para allá. A caminar hacia la posita. Ahí era la posita de Jauca. El que sabe de Jauca sabe que ahí era la posita. Mira, ahí se tapó. Se tapó, no pensando que la taparon. Para allá es Cantasapo y Salinas y las 80. No sé si esto está sucio, la cámara están viendo la vez. A ver, dale que la cámara un poquito. Si ahora se ve un poquito mejor. Ahora se ve un poquito mejor. Saludos José Saya, saludos Yazaira, José Muñoz, Pito, Leslie, saludos Eli. Compartan el video. Edgar, Araceli. La mejor, Andrés de León, la mejor playa de Puerto Rico. Era Andrés. Es una fogatita aquí, el estilo de antes. Y llanita para todo el mundo, era llanita. Compartan la página, compartan la página, denle like, denle share. Para que la página siga creciendo. Que la gente vea todas las cosas hermosas de Santa Isabel. Pronto vamos a hacer un montón de videos nuevos de las playas, de los sitios que usted hace tiempo no ven. Para la gente que lleva mucho tiempo fuera, vamos a ir para todos los barrios, para las escuelas abandonadas de antes. Voy para la Boca del Río, voy para todas las siembras, voy a hacer un montón de... Ya que tengo un poquito libre, voy a aprovechar y les voy a empezar a grabar videos de sus áreas, las áreas que ustedes quieran, pues me las tiran por inbox, los personajes y todo. Todo, Fernando. Saludos, Chucho. Aquí la gente de Jauca, sí. Mira, aquí vamos a prender la fogata ahora. Vamos a ver si la prende, vamos a ver si la prende para que la vean. Que tengo la cámara medio empañetada, vamos a ver si. Va a ser un poquito mejor. A ver si ahora la prenden. Sí. Me encontraste las gafas. Mira el planta. Mira qué lindo, mi gente. La fogata de la playa de Jauca. Dale, Mari, transmite a toda esa gente en Estados Unidos. Mira qué bello, una fogata en medio de la playa. ¿Quién se acuerda de eso? Mira qué bello. Mami. Saludos, Karen.
brutal, Mari, saludos, mira qué lindo, la fogata. Ya mismo de noche, tú sabes cómo tú sabes ver de lindo, ¿verdad? Cuando oscurezca, vamos a estar aquí por la noche en la fogatita. Compartiendo, pasándola bien, hablando. Saludos yo, el hijo de Genia, de Jauca. Saludos a todos. Mira qué bello. Compartan el video, dile a la gente que le dé like a la página. Estamos en la cocinita. Mira que relax. Pues, ahora que yo estoy gorro, pero Mari que está en like también, era. Hermoso, ¿verdad? ¿Cuánto hicieron esto de las marchas maquitas? ¿Te acuerdas? En la playa, pasarle en familia, hacer una fogatita y hablar y compartir. Mira, tita. Saludos. Y que esa gente está mordido todavía por lo de la comida. Que se chuparon el pegado, déjalo quieto. Rosa, saludos, mi amor.